Bon, awenochi nos tin e Christmas dinner, combinacion di Brazil Taekwondo y TTA. Ademas p'esey tambe nos ta usa e oportunidad pa duna e premionan na cierto atletanan cu a destaca durante aña pa TTA, Team Taekwondo Aruba. Bon, e aña aki a bay tremendo pa TTA, Team Taekwondo Aruba. Varios campeonatonan afo, varios premionan afo. Ultimo awoki tawata e scrimmage cu nos a haci na Miami. Esey tawata training y tur cos a bay super bon. Atletanan a destaca. Tur cos a bay super bon pa nos. Bon, binti 26 nos tin expectativanan pasobra nos tin un mucha homber di TTA cu ta a bira black belt. 26 ta esun cu nos ke bay wak den ki categorianan nos bay bay place pafo. Pasobra esaki ta e aña cu nos por test tur cos cune pafo pa e por tin e aña di 2027 pa e por subi bay halto. Esey ta nos expectativa mas grandi pa e aña aki. Y ademas pa tur e otro atletanan keda motiva y keda destaca den nan categorianan. Bon, awenochi zover cu mi por wak ta un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, seis atleta cu a destaca. Esei ta e seis atletanan ku ta bai risibí nan premionan pa e aña aki. I e premio aki ta un estímulo pa e motivashon pa e aña ku ta bin. Kada ken a destaká den nan den nan forma i esei ta loke nos ta bai otorgá nan un premio p'esei.